in ah hun tawh kituak dan khat in ah ngaihsun ni ngei cih hong zasak nuam ni ngei. A masa in ah ki-apna nei masa ni ngei. Topa Pasian, tu zingsang in Topa, Asia lam a ding tu zingsang in ah hun khat Zoom tawh Topa nei ding ka hih man Topa nangman hong ompih inla, thugen ding pa kei Topa a mawl pen bangmah thei lo pen ka hih manin Topa nangman hong ompih inla, nangma nong gensak nopte ahi zongin nangma thu le late Topa Pasian kisam na sak bang Topa nangman nong zat ding le ka zat uh Zoom te, online huih lak nasepnate Topa Pasian laihat lohnate ahi zongin kiat theihna tuamtuamte, awknate ahi zongin Topa om het loin Topa Pasian kician takin ah a genpa ahi zongin online zong Topa nangman thupha nong piak ding lunggulh in Topa Jesu min suang kiak masa ung Topa Pasian aw. Amen. In ah i thulu dih dan Jesu, Peter kei nong it hiam cih gemgam leng hi lo diam mate. A Lai Siangtho hong simsuk zinzan pak ning in ah Johan lian 21 a neu 15na ah, zing an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin kei nong it zaw hiam ci-in a dong hi. Amah in, hi hi Topa aw, nang kong it lam na thei hi, a cih ciangin Jesu in, ka tuute na vak in, a ci hi. Jesu in, Jonah tapa Simon aw, kei nong it hiam ci-in a nih veina dong kik a, Simon Peter in, hi hi Topa aw, nang kong it lam na thei hi, a cih ciangin Jesu in, ka tuute na cing in, a ci hi. Jesu in, Jonah tapa Simon aw, kei nong it hiam ci-in a thum veina a dong kik hi. Kei nong it hiam ci-in Jesu in thum vei tak a dot manin Peter a khasia hi. Tua ciangin amah in, Topa aw, na khempeuh na thei a, nang kong it lam zong na thei hi, a ci hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho mun pen i zakzaksa zong hi in cin ah, ahi zongin ah kihanthawn cih dan khat sangin ah hih Lai Siangtho kikumsuk leng ci-in ah hong kiging ing. Hih Lai Siangtho simna i pai ma in ah a tunglam, Johan lian 20 a neu 1 pan 14na ahi zongin Johan lian 20na sungah bang thu piang hiam cih leh Topa Jesu a sihna mete ei mimawhte tang dingin ah hong si in ah Calvary mual tungah hong kikhai in ah ni thum khit ciangin hong thokik a, a lian 20na ahih leh a thawhkik khit ah Mary te kiangah kilang in ah, tua khit ciang nungzuite kiang kilang. Thomas in ah Topa Jesu um zo lo ahih manin ah Thomas kiangah kilang cih bangin ah hih a lian 20na sungah kimu hi. Tua ahih manin ah hih i gen ma in ah Topa Jesu a thawhkik khit mete, nang le kei tang dingin ah Calvary mual tungah si a, a thawhkik khit a thupiang hi kha ding hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Johan lian 21na hong tun tak ciangin ah Topa Jesu a thawhkik khit tak ciangin ah nungzuite in ah amau i a sep lui uh mete a ngeina bang un ah, Peter bang ahih leh tua i gen ding Peter bang 21na sung kimu in ah ama i a sep ngei mah mete ngaben nasep mah sem in ah hong om mawk hi. Johan lian 21na a neu 3na bangah Simon Peter in ah amaute kiangah ci in ah, amaute kiangah cih tak ciangin ah nungzui James le nungzui Johan tawh Peter omkhawm in ah, zan in ah Sia Khai in ah hong genna mah bangin ah nungzui lakah mete a lian pen nungzui Peter hi ci-in ah i theih hi in ah, tua ahih mah bangin ah Peter pen belh tak pen hiam thei khang in ah James le Johan mete nungzui Johan tawh na om in ah, Peter in ah nga beng ding hing ci-in a gen tak ciangin ah a gei-a om a lawmte gel in ah ko zong zui nung ci-in ah nga beng in ah gunkuang tawh hong kalsuan khia uh hi. A neu 4na i et tak ciangin ah tuili gei-ah nungzuite in ah Jesu kilang, Jesu pen a gei-ah kilang lang dan hi. Ahi zongin ah nungzuite in ah a nga ben tak ciangin ah a gei-a kua om cih zong phawk kha het lo in ah Jesu ahih lam thei het lo hi. Zan thapai in ah nga beng, nga kai kei un ahi zong bangmah man lo ci-in ah Pasian thugen siam tampi takin zong a idea hoih nono zong tawh gen khin hi. Ahi zong tuni in ah tuate tam gen nawn kei zaw ni in ah Topa Jesu in ah amau kiangah hong kilanglang in ah, ka tate aw, ahi zong ka taneute aw, nek theih ding khatpeuh na nei uh hiam ci-in ah nungzuite kiangah hong hopih in ah, amaute in ah ka nei kei uh hi ci-in a dawng hi. Ahi zong Luka lian 5 neu 4na le 7na en leng, a Peter-te in ah zan thapai nga beng in ah om in ah, zan thapai in ah nga beng a nidangin man ngei kha hiam, amau i lametna bangin ah nga man kisa lo. Tua ciangin ah Topa Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah Pasian ahi lam zong thei nai lo hi. Jesu ahi lam zong thei nai lo. Ahi zongin ah na ngen uh mete, na taklam uh ah pai un ci-in ah Luka lian 5na sungah kimu hi. Luka lian 5na a neu 4 panin ah 7na sungah na taklam uh ah pai un a cih tak ciangin ah Peter-te in ah zan thapai ka pai uh hi a, bangmah ngah lo hi ung ci-in ah, ahi zongin ah nang nong sawl ahih leh mete, nang Pasian, nang sem thei takpi ding na hih leh ci-in ah um lah pipi in ah Pasian kammal, Topa Jesu kammal mang in ah ngen hong pai tak ciangin ah ngasa tampi tak man hi cihna kimu thei. Hi in ah Jesu tawh a kimu hangin pen Jesu pen Pasian taktak hi, ahi zongin Jesu in a sem thei ding hi cih pen um zo lo ahihna kimu thei hi. A neu 14na, Johan lian 21 a neu 14na et tak ciangin ah Jesu tawh hong kiho khit, hong kiho khit nungzuite le Jesu hih bangin ah amau in bangci dia kihona uh na simsuk un la, amau i ngasa matte ci ni. Tampi tak a matnate ahi zongin ah Pasian tawh kihona, Pasian pen bang hiam, Jesu pen kua hi ci a theihnate gensuk nawn kei zaw ni in ah, a neu 14na a dena i gensuk kiau khat ahi mete. Jesu pen nungzuite kiang ahi zongin ah, Mary te kiang khawng kilang kawikawi in ah, a neu 14na ah Jesu a thawhkik zawh a nunung, Jesu a thawhkik zawh a nungzuite kiangah thumvei a kilakna hi ci hi. Peter te ngabenna ah Jesu a kimuhna ah, Jesu tawh nungzuite a kimuhna pen a thumveina hi ci-in ah kimu thei hi. Tua hi in ah den ai Lai Siangtho simna paisuk leng Jesu in ah Peter kiangah kei nong it hiam cihna tawh hong kizomsuk pah in ah, hih tengah a masa in bang gen nuam ka hiam cih leh, Peter, kei nong it hiam ci-in ah Jesu in ah Peter a dotna thumvei a dotna kimu hi. Thumvei, thumvei sitset a dotna tawmcik khat gensuk ding hi hang. Bang hangin a thumvei dong sese hiam? Mete khatvei dong ziau le zong kingah kha ding hi. Sia Thang Khan Thawn in ah thugen tak ciangin ah Pasian nasem, Pasian thu a genna ah bangci dia, a khatveina, a nihveina, a thumveina tak ciang dawm nawn lo dih cih dan khat a ciamnuihna a gen om ngei in ah. Ahi zongin ah hiah Topa Jesu in ah bang hangin ah Peter kiangah thumvei na dong se hiam? Hih Peter tawh kisai pen thumvei cih pen tu zingsang in a thakin ah i phawk ding in ah thumvei cih pen kammal om mun hi. Tua zongah thumvei tak hong dong in ah, a masa in ah Johan a lian 21 neu 14na den a i genna ah Jesu le a nungzuite thumvei a kimuhna hi ci. Hih pen Jesu i thawhkik khit hi in ah, den a i gen masakna ah i gen ahi Jesu nang le kei tang ding in ah Calvary mual tungah hong sih ma in ah Jesu tawh kisai thupiangte le nungzuite tawh kisai thupiangte en pak le hang, Peter in ah, Topa aw, nangma hangin mi khempeuh a puk zongin kei ka puk ngei kei ding hi ci-in ah Mate lian 26 a neu 33na sungah kimu hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bangci bangin a dawng hiam cih leh, Jesu in a man takpi kong ci in ah, tuzan akkhuan ma-in thumvei nong nial ding hi a ci hi. Peter in nang tawh sikhawm ding ahi zongin kong nial peuhmah kei ding hi a ci hi. Nungzui khempeuh in zong tua bangin a ci ciat uh hi ci. Hi in ah nungzui Peter in pen Pasian pen muang baih mahmah. Ahi zongin ah a lungsim manlang a kicih mah bangin ah a kam pen manlang mahmah in ah Pasian pen kong taisan ngei kei ding hi, kong nial ngei kei ding hi ci in ah Topa Jesu pen kamciam a na pia lanlan khat na hi hi. Ahi zongin ah Jesu hong kiman in ah Roma galkapte in ah thu hong sit kawikawi tak ciangin ah Matthai lian 26 a neu 69na le 75na ah Jesu in ah thusitna hong thuak laitakin ah Peter in pen a nung panin ah na na zui sim khiankhian dan ahi ve. Hi in. Ahi zongin ah 69, 70na en suk in hi leng ah Peter in ah Jesu pen a nung a na zui kiaukiau in ahi zongin ah kilangsak ngam lo ci ni. Bang hang hiam cih leh mihing lungsim ahi zong leitung lungsim tawh om lai hi kha ding ahih manin ah lau mate a kimat ding lau. Tu laitak bang hi leh gal lakah a i galvai bang gen leng kiman nuam lo lua i tak ciangah i gup dih khat ahi zongin ah i bang dih khat pen mantakah zong kigen ngam lo mate. Bang hang hiam cih leh i kimat ding lau. A thong sung tung vat leng pen i cih bang hong hi thei lo ding mate, te kei le thau khat, thau muk khat ah om vat leng pen sorry tawh hong mai het lo ding i tak ciangin ah i lau dan mah hong suak ding ahi ve maw. Hi in tua ahih manin ah Peter zong Jesu nung zuihna pen zui sim ahi zongin lah a nungzui khat a kiciam khin ahih tak ciangin ah a zui lo ahi ding lah a lungnuam lo hi kha ding hi. Ahi zong hih tengah pen Lai Siangtho bel kigen lian kei in ah Peter bek in ah a nungzui pian mawk ahi ve maw, den a i genna mah bangin ah nungzui pi Peter kici mah bangin ah nungzuite lakah a lian pen amah ahi mah bangin ah nungzui Peter in ah Jesu a zuihna pen nungzui dangte i tangthu pen kimu het, kitam muh lo ci ni mate, kimu het lo ci leng zong Lai Siangtho ah deihtakin ah en leng zong a namnam in ci-in ah ahi zong kimu lo mate, Peter i nuntakna pen kitam muh zaw. Ahih manin ah hih tengah numei no khat in ah innsung pan a hong paikhia in ah Peter kiangah nang zong hih Galilee mi Jesu a kici tawh kithuah ngei hi lo na hiam ci-in ah numei no khat in hong dong hi. Hong dot tak ciangin ah Peter in na thugen ka thei kei hi ci-in ah amaute mai-ah a nial hi ci. Tua tawh hong man het lo in ah 71na mate, Matthai lian 26 a neu 71na ah inn lim ah a om laitakin numei dang khat in ah mu a ci. Naupangte in ah thu im thei lo cih mah bangin ah tua lai-ah a om mite kiangah hih pa zong Nazareth mi Jesu tawh kithuah khat hi ding hi ci-in ah hong gen leuleu tak ciangin ah Peter in ah ka thei ngei peuhmah kei hi ci-in ah kiciam kawm in ah a nial kik hi ci. A thum veina tawlkhat khit tak ciangin ah hong kidong kik in ah Peter kiangah bang tawh hong kidong hiam cih leh hih pa tawh kithei hi ni teh, bang hang hiam cih leh na awkaih in kithei hi ci. Na pau dan in kithei hi. Nazareth khuami Jesu a kici pa tawh kithei limlim teh, kithuah teh, kithuah ngel teh ci-in ah hiah bangci dia kician takin na awkaih tawh kithei hi ci. Tu laitak bangin ah ei bang hi leh i hihna mate, Myanmar i hihna ci mai ni ah, Kawlgam hihna i a tuamtuam hihna pen a kikhem thei vet lo e. Tu laitak bang Mangkang mi hi a nauh nai ngante bang ci-in ah kikhem ding le i dan i sa i ci sa kibang peuhmah lo hi. Amau ahi leh a ci uh ngo in ah a thau sang mate, a aw zong ei a sang ngeih zaw pha deuh cih dan hi. Ka cih nopna in ah a hihna kikhem thei lo i tak ciang na awkaih tawh kithei hi ci-in ah Peter hong dot tak ciang Peter in ah tua pa ka thei ngei kei hi ci-in ah hong kiciam in ah 74na bangah ka theih ngei tak leh ci-in ah kihamsiat in ah kiciam hi ci ta ngial hi. Tua ahih manin ah hiah Peter i nuntakna en leng Topa Jesu in ah tuzan a khuang ma in ah thum vei hong nial ni teh cih kimu mate. Ahi zongin ah Peter in ah hong nial peuhmah kei ning ci ahi zongin ah Topa Jesu in ah tuzan a khuang ma in ah hong nial ni teh ci in ah Peter tawh a kihona kimu hi. Nungzuipi Peter in ah Jesu hong daipih ngam het lo in ah hong dinpih ngam het lo mawk ahihna pen i Khristian nuntakna khat veivei kei bang kingaihsun kha zel ing. Nungzui Jesu hihna a thei mahmah, Jesu tawh a kithuah khawm nungzui mate, Jesu ngiat a khut a lawng, Jesu ngiat a mu nungzui Peter in ah zong Jesu na nial kha mawk mate. Leitung a nungta lai lua ahih tak ciangin ah a kim a pam ah haksatna ahi zongin a kim a pam ah a leitung i hihnate a om tak ciangin ah Jesu pen hih ci ngaihsut leh ei bang tu laitakin ah i hihna Jesu bang taisan kei ni bang a kici vive tek hi ahi zongin ah i kim i pam ah haksatna ahi zongin i kim i pam ah buaina tuamtuam a om tak ciangin ah pen Jesu pen a kitaisan kha ding ahi theih lam pen a thakin ah i kiphawk ding gen nuam hi hang. Denai Lai Siangtho simna paisuk kik le hang mate, Johan lian 21 a neu 15 na ah thum vei vilvel Jesu in ah Peter a dotna, Peter bang hangin khasia hiam mate? Khasia ci hi. A neu 18 na, a neu 17 na ah, Topa aw, kei nong it, ken nang kong it lam zong ka thei, nang zong kei hong it teh na khempeuh na thei a, nang kong it lam zong na thei hi ci-in ah Peter khasia ahi ve. Tua tak ciangin ah i Lai Siangtho simna a tungah en kik leng Peter kei nong it hiam ci-in ah Topa Jesu in ah Peter a dotna ah ka tuute na vak in ci mate. Feed my lambs ci-in ah ka tu a phi in ah bang ci, hong it mai ing ci. A kihona uh ah gentehna hih na hong pia ning na duh na ci leh duh mai ing ci a sang hi mate. Peter in ah hong it mai ing ci, ei zong Jesu i piak kik a phi in ah bang ci, ka tuute na vak in ci. Johan lian 10 a neu 11 na sungah en leng Jesu in ah keimah in ah tuucing hoih ka hi hi ci-in ah na gen in ah tuucing in ah mate tuu neite in ah gan neite in ah ka tuute, a tuute thei. Hih tengah pen ahi ESV Bible Study a ka etna ah makai lam mate pawlpi sung hi ta leh hih leitung makaihna i phial zongin ah pawlpi sung upa i zong pawlpi sung kipuak zia dih a gen nopna le Pasian sungah ki makaih zia ding a gen nopna in ah mu ing in ah Topa Jesu in ah kei tuucing hoih pa hi ing ci-in ah na gen hi. Johan lian 10 na panin ah, Johan lian 10 neu 11 pan 14 na en suk leng 14 na bangah kei tuucing hoih ka hih manin ah ka tuute ka thei a ci. Jesu in ah a tuute thei. Ahi zong a tuute in zong a to mate a kempa thei hi ci-in ah Johan lian 10 a neu 14 na sungah zong kimu hi. Hih tengah makaihna tawh kisai a gen nopna hi kha in om hi. Tua ahih manin ah makaihna hi lian lo in ah hih tengah bangci gen nuam hiam, bangci gen ding hiam cih leh ka tuute na vak in cih tak ciangin ah vak cih tak ciangin ah mate Pasian thu tawh hoih taka vak ding, Lai Siangtho tawh hoih takin a vak ding. Lai Siangtho sungah bangci mate, Lai Siangtho in ah bangci banga gen ci-in ah Lai Siangtho deih takin ah telkheh in ah mate, Lai Siangtho pen ei upmawh dana deih kaih lo in ah Lai Siangtho pen Pasian kammal hi. Bangci bang hiam, bang a gen nopna hiam, a nung a mate en in ah bang hih Lai Siangtho tang khat bek tawh thu kigen thei lo in ah, a tung lamah bang gen a, a nuai lamah bang gen hiam, a mun dangah bang a gen nopna hiam cih bangin ah Lai Siangtho pen hoih takin ah ei upmawh thu tawh gen het lo in ah, hoih taka mipite zongin ah i muap ding, hoih taka i vak ding, mate kha an i vak ding a gen nopna hi ci-in ah, a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Peter masa lian 5 neu 1 panin 4 en suk leng bang na kimu hiam cih leh, note in, note lakah om Pasian tuuhonte vak unla cing un. Sep loh phamawh hi cihna tawh hi zaw loin, hi lo zaw in, sep nopna lungsim tawh sem un. A man lo a sum ngah nopna tawh hi loin, lawpna tawh sem un. Pasian in note hong ap tuuhonte tungah ukcip gawp kei unla, amaute hong etteh theih dingin om zaw un. Tua hileh tuucing mangpa hong kilat ciangin ah a tul thei lo minthanna lukhu na ngah ding uh hi ci. Hih tengah tuucing ci-in ah hong gen in ah, tua ciangin ah Pasian tuute a kicinna mun ah mate, sum ngah nopna ahi zongin sep loh phamawh hi mate, a tungah sep loh phamawh hi cihna tawh zong sem kei un ci. Tuni-in ah Pasian biakpiakna ahi zongin ah kikhopna mate, ka kikhop loh phamawh hi, sawma khat ka piak loh phamawh hi ahi zongin ah cih bang tawh sem kei un ci. Pasian itna tawh, Pasian i hong ap tavuan tawh mate, Pasian a dingin ah kiphal tak le i lungsim kiphal takin ah i sep ding hong gen hi ci-in ah i phawksak nuam hi hang. A nihna dotna mate, ka tuute na cing in ci. Na cing in cih tak ciang den a na vak in ci-in ah, tu-in ah na cing in ci. Na cing in cih tak ciang hiah a Kawl Lai Siangtho khat ah hoih ka sakna khat ah ဂရုတစိုက်, ဂရုတစိုက်, hoih tak na kem inla, deihsakna tak tawh na cing in ci-in ah a genna kimu hi. Makai khat in ah a tuute hoih taka a cin dan ding, ahi zong a kepzia ding a genna ahih mah bangin ah hehpih takin ah, kician takin ah, Pasian itna tak tawh a cin a kep ding a genna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hiah kician tak ci khin ahih manin ah i gen thuah nading tam kei in ah, a Hebrew khawng, a Greek khawng gen gamgam ding hi kei leh, in ah kicing sa mahmah ing. Ahi zong a thumna ah paisuk pah leng, ka tuute na vak in ci leuleu. A thumna ah a neu 17na kimu, Johan lian 21 a neu 17na. Vak cih hong cang kik leuleu hi. Ahi zongin ah hiah i gen ma in ah a tunga tawmcik khat i gen loh pawlkhat hong gen kik ning in ah, ka tuute na vak in a cih ma ah Topa Jesu in ah Peter hong hopihna, Jonah tapa Simon aw, kei nong it zaw hiam ci-in ah a dotna tawmcik khat gen suk nuam hi hang. Ka na lihlana ah hiah kei nong it takpi hiam a cihna Topa Jesu in ah, hih leitung ki-itna ci ni, Hebrew in ah phileo ci-in ah, leitung ki-itna pen phileo ci-in, leitung ki-itna phileo kammal hong zang lo hi. Kei nong it hiam ci-in Jesu in ah Peter dotna ah agape, agape kammal mate, Pasian in ah mihingte hong itna kammal, agape kammal hong zang hi ci a thakin ah kigen nuam hi hang. Ahi zongin ah Peter in a dawnna ah, Topa aw, nang kong it lam na thei a cihna Peter in ah leitung ki-itna zang hi, Phileo zang hi cih a thakin a i phawk dingin a deih ing. Jesu in ahih leh agape itna tawh kei nong it hiam ci-in a dong in ah, Peter in a dawnkikna ah leitung itna Phileo tawh Topa aw nang kong it lam na thei ci-in a dawng hi ci-in ah a thakin ah i phawk dingin ah deih ing. Thum vei tak hong dot takna, hong dot tak ciangin ah Peter hong khasia hi. Bang hang hiam cih leh leitung itna tawh hong it mai, hong it mai ing ci-in ah a dotna pen. Bangci deh it kisa maw? It kisa ahih manin ah Pasian in ah tua bang ahihna ama itna tak tawh a dotna, agape itna tawh a dotna pen Peter in thei lo ahih manin ah Peter pen a na khasia liang hi kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hiah vak cih kammal pen itna tak tawh vak mate. Itna tak tawh Pasian. Pasian in ah a itna tawh eite hong gupkhiatna ahih mah bangin ah itna takpi le ama hong itna man ah deidan nei lo i cihcih mate. Itna agape itna tawh eite tang ding hong sihna pen ei i lampang panin agape itna mah tawh Pasian i it ding pen a deihna hi kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Peter masa a lian 1 a neu 7na en leng, note in ah sanggam banga kikhualna mate, sanggam banga kikhualna hong sim vet ning ei. Peter masa a lian 1 7na. Sanggam banga kikhualna tungah itnate hi lo in ah, sanggam banga kikhualna tungah itna na neih thuah theih nading un ah ci-in ah gen nuam lai hi hang. Na hanciam un ci mate. Pasian i itna ding a gen nopna le i gen nopna hi. Sanggam banga ki-itna kikhualnate i tungah i neih thuah ding bang hiam cih leh Pasian itna mate. Pasian sanggam ki-itna in i cih pen deidanna ahi zongin ah a kiam hun om thei, a khan hun om thei. Ahi zongin ah Pasian hong itna banga agape itna in pen kiam hun nei lo, khan hun zong nei lo ahihna i theihsa ahih mah bangin ah tua Pasian itna banga khat le khat itna tak tawh mate Peter kiangah na na vak in. Gamdan bek hi lo in ah Pasian i itna dan tak tawh na na vak in ci-in ah a gen nopna hi ci-in ah i gen nuam lai hi hang. Tua khit ciangin ah Johan lian, den a i Lai Siangtho simna mun ah pai kik ni in ah 18na tua i gensa teng pen 17na ciang hi. 18na sim suksuak leng, a man takpi kong cih in ah na khangno lai-in na kawng gak in, na utna peuhpeuh ah na pai thei hi. Ahi hangin na upat ciangin na khut na zan ding a, midangte in na kawng hong hensakin na pai nop lohna munah hong paipih ding uh hi, a ci hi ci. Inah hiah na khangno lai inah na kawng hoih tak gak in ci inah, hiah Lai Siangtho sungah i et tak ciang inah kawng gak in a cih tak ciang inah Efet a lian 4, Efet a lian 5na sungah kawng gak nai zong Khazih galvan ci inah hong genna pawlkhat kimu hi. Efet a lian 6na hi ei mete, Efet a lian 6na. Hih teng bangah a neu 14na, tua ahih manin note in thuman thutak tawh kawng gak gak unla, dikna sik awmdal bulhin, kilemna tawh kibawl lungdamna thu kiginkholhna khedap bulh unla ci mete, dingkip un ci. Hiah gen nopna inah na khangno lai na kawng gak gak in a cih tak ciang, na khangno lai mah inah Pasian thu mete, Pasian thuman thutakte hoih takin kan inla, Pasian thuman thutak tawh om in ci inah a gennopna hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. I teek khit i guai khit tak ciangin ah Pasian thu ahi zongin ah Pasian i deihna in ah kipai thei nawn lo a cihnopna hi kha dingin ah ummawh hi hang. Bang hang hiam cih leh i khangno lai mah Pasian lunggulh in ah, i khangno lai mah in ah Pasian tawh i ton kei leh i teek khit tak ciangin ah a diakdiakin numei bang hi leng, mete numeite bang hi leng, i khangno lai, i single lai in ah Pasian tawh i kinai kei a, ahih leh bel i tuai luai khit tak ciang, nih le thum khi a om khit tak ciang pen vai tam mahmah ahi ve maw, den a a kigen thei khat. Bangci leh i kisap ahi zong, i kizepna ding ahi zong a tuamtuam mete. Pasalte bang le ko bang tu zingsang bang kikhawm ding hi in ah, kisil in ah, ka puan uh laih ziau in ah, sinu khawng ka nuh leh hi ziau mai, ahi zong numei pen tua tawh lem lo mete. A tuamtuam om, tua banah i maite zong i zepnopna ning tawh bang tawh om hi in ah, tua pen i tel theih pak dia i kigensukna hi in ah, cihnopna i khangno lai mah in Pasian lamah i thahat kei leh i teek khit, i guai khit, zi le ta tawh, pasal tawh i om khit tak ciangin pen Pasian lamah i thahat ding pen 100 ah 80 bek kipha zo dia, pasalte i hih leh pen lem zaw deuh ci ni, ahihna a kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian thu ahi zongin ah Pasian lamah pen i khangno lai mah in ah i kawnggak in ah thuman thutak mah kan in ah Pasian deihna bang hiam, Pasian thuman thutak bang hiam ci-in ah i kawng i gak ding ci-in ah a gen nuam hi hang. 19na ah Peter in ah Topa Jesu in ah hih bang teng a cih khit tak ciangin ah hih thu in Peter in ama sihzia tawh Pasian minthangsak ding hi ci a gennopna ahi hi ci-in ah Peter ki-ummawh ahi ve maw. Tua a cih tak ciangin Topa Jesu in ah ka nung hong zui in ci. Tua ciang a neu 20na simsuk leng. Tua ciangin Peter kihei in ama nungah Jesu a it nungzuipa zong a om lam a mu hi ci. Tua pa pen nitak an a nek lai un Jesu angah a kingap kawmsa a, Topa aw, nang hong lehhek ding kua pen a hiam ci-in a dong pa ahi hi ci. Peter in ah ama i haksatna ci diam, ama le Jesu a kithuahna a pulak khit, Jesu tawh kiho khit tak ciangin ah a midangte a dingin, a lawmte a dingin zong na lunghimawh mahmah ahihna kimu hi. Amah pen Pasian um khin, Pasian tawh kithuah khin ahih manin ah Pasian minthangsak ding, Pasian a dingin ah a nuntak lam Pasian tawh kimuh, Jesu tawh kimuh tak ciangin ah kithei khin. Ahi zongin a neu 20na a lawm mete, a gei-a om nungzui, hih tengah pen nungzui Johan hi kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu angah a kingap pen nungzui Johan bek hi. Topa aw, nang hong lehhek ding kua pen hiam ci-a a dong pen zong nungzui Johan hi in, ahih kei khak leh Sia Khan den tak ciangin ah feedback ang gen hen la, in ah kei lihla na ah, tua dan khat in ah na khat ing in maw. In 21na, Peter in tua pa a muh ciangin Jesu kiangah, Topa aw, hih pa e, bangci ding ahia ci-in ah a lawmte a dingin zong a na lungbuai mahmah Peter na hi hi. Ama ding bek tawh lungbuai lo. Topa aw, hiah ka lawmte a dingin, ka lawmpa e, bangci ding hiam, a sih khit tak ciangin bangci bangin ah thu piang ding hiam ci-in ah na genna na hi hi. A neu 22na sungah en suksuak leng, Jesu in Peter kiangah, kong pai kik dong hih pa ka nuntaksak nop leh bang phamawhsa na hi hiam na ci ziau hi. Nang na hih leh ka nung hong zui in ci. A neu 23na, hih thu hangin tua nungzuipa si lo ding hi ci-in nungzuite lakah a thang hi. Ahi hangin Jesu in amah si lo ding hi a ci hi lo a, kong pai kik dong amah ka nuntaksak nop leh bang phamawhsa na hi hiam a ci bek ahi hi ci. Peter in ah a lawmte a ding tawh na buai maw. Tua zong mission khat hi in, Tuni in ah eite zong mate Peter bangin ah Pasian thu i kigenna, Pasian thu i kikupna pen Sia Khai tawh mission ka kithuahna uh ah ko pen bata suah hi kei ung, na ut kei uh le zong phamawh kei, zong thuman thutak hong gen hi ung. Nung thu ding mate i sih khit tak ciangin ah kha, i kha in ah koi teng tung ding hiam cih hong deihsak lua mahmah ka hih manun ah itna tak tawh hong gen hi ung ci-a ka gen theih mah bangin ah hih pen ei itna tawh i gen hi a, tua mah bangin ah Peter in zong a lawm nungzuite it lua mahmah mate vei lua, hihte le bang ci ding hi a ci. Amah dansa a hiam thei khang mate, amah pen khut tung lumlet a bang ahih tak ciangin ah Jesu a it ziauziau, tua kei le a nial ziauziau khat ahih manin ah amah ding dan khawng zong kisa kha hi in ci-in ah. A tawpna 24na lamah simsuak leng, hih thu khempeuh teci panga a gelhpa in tua nungzuipa hi hi. Ama teci panna a man hi cih kote in ka thei uh hi ci mate. Johan laikhak pen nungzui Johan i at hi ci-in ah kiciamteh ahih manin ah tua teng khempeuh a genna mate nungzui Johan pa i ciapteh ahihna pen hong kimu kik ahih manin ah Pasian i hoihna ahi zongin ah Pasian i itna, Pasian i Tapa Jesu thu pen Johan in ah nakpi taka hong genna Johan sungah kimu thei hi cih zong a thakin a gen nuam hi hang. Tua hi in ah i gen nopna in ah a i thu tawmcik khat hun a sau khin phial zongin ah hong bang hiam hong choh kik ning in ah nungzui Peter kiangah Topa Jesu in ah thumvei hong dotna pen tuni in ah ei kiangah hong dong bangin ah kingaihsun ding hi hang ci-in ah hong gen nuam le hong pulak kik nuam ing. Tuni in ah leitung na dangdangte i lunggulhna ahi zongin ah i kisap tampi tak om hi. Ahi zongin ah i Topa Jesu in ah ama itna agape itna mah tawh i Topa it kik ding ci-in ah hong deih ahihna, ama i lunggulh ahihna thakin a kiphawk ding ut hi hang. Leitung ki-itna, lawmta ki-itna, lawm kingai ki-itna, phileo itna, love te hi lo in ah agape itna tawh ei in Jesu in ah agape itna hangin eite tang ding hong si in ah hong thawhkik mah bangin ah ei lam panin zong agape itna mah tawh lunghiang lo tak i kim i pam ah itna bangte hi lo in ah Jesu pen agape itna tawh it kik ding pen a deih manin ah a thakin ah thumvei tak a dong na hi hi. Khatvei dong ziau le zong kingah ding hi. Ahi zong khatvei dong, nihvei dong, khasia liangin a dot mah bangin ah a itna a theih ding, Pasian it kik zia ding pen thupi tak le mate kician takin ah i phawk theih ding a deihna Peter i nuntakna hih Johan lian 21na sungah Peter i thu tungtawnin ah kipulak nuam hi hang cih gen le tuni-in ah a cing lo, ken ah hong pulak hi ing. Tua ahih manin ah i genna hoih sunsun mimal khat ciat a dingin ah Topa'n thupha hong hisak hen la, ka genkhelhna khawng a om khak leh a kilawm lo ahi zongin Lai Siangtho tawh kituak lo mate ka kampau khak a om leh note le i biak Pasian in ah mawhmaina nong piak ding uh cih hong thum ing ei. Tua teng ci ni in ah lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia hen aw.